Čus, vítám ťa u nového videa zo Zobotrio Cashcapou. Neviem, čo na to mám povedať, proste cheatery existujú vo Fortnite, takže to dopadlo šeliako, tak sa poďte na to vrhnúť. Budem rád za follow, like a comment. Čaute. Ktorý? Ten po tebe je crack šepik? Ja neviem, neviem, ešte ne. Ty vole, tak čo vyprávaš? Musíme sa podeliť, musíme naraziť spolu. No, tá alebo Crack 150. Tu máš, ser na to. Bože, kára! Tu zbeš, vole? Ja som sa pozrel do okna, Barec mi tam zrazu hodil granát. Veď malé decko, hovorím. 30, crack 114, Filip! Dať. Máš šťastie. No nemám rada kašku, napeš. Skús ho zober ho. Ten čo má slepu dead? Je na vode, choďte ho finishnúť, 30. choďte hore, je na vode, choďte ho finishnúť. Rýchlo, prosím. Tam je takto. Resuje. Ani kod 140, ten dead. Mám ich. Pozor, tu ešte. Tak, môžeš, keď chceš hodiť ešte jednu fléru. No dobro, to už nemusíš. Tá skončila. Kávan. Jejha, prečo musím ja tankovať? Áno, ale verám. 29 white tento. 27 white. Daj. A hore je furt snajpím ako pol. 30, To až tak idete? Ne, ti dávam medkit. 80. 40, 40. Idem hore, ty osad dole. Má jedno. Je dole, idete hore. Jde nahoru. Dead. Shake. Ničíme. Crack dead. Dostal snipe zľava, sprava. Nice. Finishnite. Dobre, big shot. 20, má jedno. Ale už nemám žiadne. Dobre. Jo, tým je tam v kričku. Jak nešiel do baráku. Aha, Bacha za náma. všimol som si. Som dole. Dojde nás, Dal utekajte. bacha. 41. Utekajte. Jsem dead. Já nemůžu. On prostě jde fully pomp. Tu je. Pozor za tebou. Crack. Dead! Pekne. On musí Mám mať heal. zleva, bacha, teammate. Hej, tu niekde. Kamo, ja Tu tam mám asi za pôjdem pre tie heal. Markni Ja to. pôjdem, počkaj, ja som... Jednu. Za nami. Ja ho nevidím dobre, ty. Pozor na braku. Jsou ti dva zelení, bacha. Pozor tu hore. Aj! Na střeše, bacha. 30? Kam tá strecha je? Jedno. Dead? Ten čo mal Nice. jedno? Finishní. Bacha za tebou. 10? Jde úplně na střeše jeden, jo? Musíš vzít Finisher? druhý grappler, který tam máš. Neviem. Poď schovať tam, oni majú miniguny. Markuju Jo, pozor. zónu, jo? Fialovej market zóna, ještě nejste v zóně. A pozor, skače! 3, všechno byla. Ja som chcel ísť dole, kamo, ty gumy, tu čo na té crack má. Ten čierny typek na crack. Si top 3, no. No. Musíš. Nemôžeš ísť po mne, kámo. No, kamo, to sú oni všetci po mne, nie? Jsou dvě dua podle toho ti to jde. Áno, sú dva, no. Oni pôjdu proti sebe. To si... No choď! Nice, hezky. Napoj sa jedna Teď tam jdi. jedna. Jenom play, solo, obě dvě sola, všetci jsou tam dvě sola. Najskôr potom zelenou máme. Má jedno HP ten černý, jedno HP. Ne. A má kamo veľa tento tu. Jedno HP má. Resuje. Dajte preč Mark, ja nevidím. 3, 2, 80. Flare už Tak. dávno. Kam to už dávno mohol byť flare. hej kámo, tady prostě nejde mentlovat, co to je? 30, 70, 30, 80, 120. 120? Pozor, má... Hej. Pozor, tento má stay point. Ne, jeden dead na zónu, jeden dead na zónu. Ja potrebujem jeden medkit, dead na ale- zónu. No ani jeden z nich to není. Já mám. Tak mi ho daj. Dobre, jeden uteká autom, serte na toho. Jeden je u mě. Tam co je? Potrebujem medkit. Hako. Asi v piči, Bláško. Tak ten si nezahrá. Zahral si docela dosť. Dobre, Ty majú idú styku. stredom. Já 30, koukám dead! na. Nice. Dobre, pozor, oni dorazia, pozor, Šepek, oni majú tiež styku. No má fakt jedno.
Mám finish. Jeden On je tam, tam. tam hore. Pozor, podkopáva ti to. Je tam nok. Tam je lootu, kámo. Je, ale nemôžeme Je tam ísť. putu extremně, no. Poďme, hneď. Ja nám hodím. Jdu za tebou přímo. No poď. Koľko máte partiek? Jednu. No ja tiež jedno, no. Já mám nic už. 33. To je 60? 116. Za 116, máš hezky? Čo je tam za loot? Grappler 30, 70, 70 minut. To je solo, nie? Je solo tam, no. Je tam sám, no. No tak to Možno je... impulzníme a dáme ďalej bunker. Tam? Ďalej pôjdeme. Ďalej, Když mě prostě impulznete za ní. dobře, tak já můžu dát bogička. Když No. mě impulznete dobře, tak já můžu Ale- Pozor, za nami stol! Celú dobu! Hač! bogička. My to nemáme. Kreklej. Má Nice, jedno. pekne. Mám jedno HP. Dobre, držaj. Dobrý, nemůžu. Má jedno, Ide. Mě má, tady u mě jsou dva Sebate, dole. pozor. A má jeden má jedno. Oni idú... Tam hore. Hore by nešli. Hej, na, Jo, dobra, přímo čo? na mé kartě jsou dva a jeden má jedno, jo? A kde je to solo skur? Mám ho. Všechno dua. Není všetko dua. Máš Dead. hezky? Toto je trio, Filip. A tak dobře, tak sorry. A Pozor. tam pod váma jeden měl jedno, dával si miníčka. A bude mít, no, 105! Krek! 105! Krek! Má jedno. Dead. Pozor, kryma! 105 dead! Dead. Mám jedno. Ale je tu někde. Solo. Filipe, healuj se, Filipe, Idem do healuj se. zóny, ja idem do zóny. Ja ho, Dobre, zo si zóny. Ide. Je v zóně. 105! Či 110? 12. Nice! Ty pičo, nuly. Nemôžem. No tu není pneumatika už. Jedine, kebyž toto zničíte. Filip. Tady, pod náma. Dead. 100, dead. Berem. Idem tam. Vyšu. Kryťte ma. Já tam potřebuji. Hoď Můžu bunker. dát flash. Hej, ale my Jdeme tady hneď. zónu, když Hoď půjdeme semka bunker. do toho druhého. Ideme? Hovno. Tu tancuj, poď. Kde jste? 100? Dead. Šupka jedna. Berem Biggie. Grappler. Tak nič grappler. Grappler, beru. Beru to. Flera. Nechceš vymeniť? Flera. Šepy. Tady je jedna Grappler. flera. Koľkatková? Grappler. Za 3. Tak dobrý, no tak si to... Tempo. Máš Tuto! ešte? Ja hodím tu! Pozri sa vlastne. Já jsem hej Filip, ty nemůžeš resnout, nebo někdo chyťte mě. Sebastian, potom jak sa dostaneš za mnou? Počkaj, rešte. Koukám si záda. Ja mám god bunker, Biggie, chlapci. jo, hnedka. Ja ťa kryjem. Už ale nemám bunker, hej? Dobre. Poďte sem, kde som ja. Tu máš medkity, tak. Ja mám aj Biggie. Ja idem za Filom. Já se vezmu medkit. A idem za Filom. To je dobrý, ne? Hej, dobre, chill. Mám, smu vás. Chill. Kryjte mě, jo, Chill, potom chill. Bigga. Hej, Já chill, medkit. chill. Tak, toto je dobré, flera je dobrá. Pozor. Iba sa kryjte, máme všetko. Poďte tohto. Jdu. Grappler. 100. Pozor. Poď sem. Ak môžete ku mne. Ja už nemám nič, musíme. Marky, dobre. Musíme Za nami. tam dole, tu dole, poď neho, Už nemám. poďte tu sorry. dole. Pičo. Keď chcete, môžeme jeden boogie bombu. Crack, 140. 40. Ja sa healujem to Bigom. má jedno, nice. Poďte za mnou. 100. Tady má za 100, bacha, jde mě. Tu hore poďte. Hej, chill. Nech, ja som daj tu pozor, tu Hej, pozor. hore, poď. Pozor, hej. Tu náďte, poďte. Chilluj, Filip. Chill, Jak pozor. to je? Borec na to dole skočí, Borec na to. Pozor, no. Po. Sebastian je dead. No, má jedno. Ne, kámo, Ja top som 3, ale dostal nevadí, Jinxa. top 3. Ja nemám náboje už. Tancuje. 118. Ja nie on. Hej, myslím, dúfam. Hlava. Pekne! Tak to nemá šancu. Hej, jeden je tady u té věže, chillujte. Ja som dole, ja som úplne dole išiel, Milo. Dobre, chill, oni utekajú, oni sú posratí, oni utekajú. Čakajte. Máte boogie bomby? Ne. 3, Ale můžeme hodit fléru na hubu. 80. 120, ten z bunkru. Kreklej, Nice. dead.
Filip má svojho, máme. Mám, já jsem Čeku. ticho, to mám malinu. Ne, pozor, nevycházej, serto. Dead. Nice. Dead. Donútra, štěpík, potom. Pozor, pozor. Tam nechcem být. Jdem pod ně. Já jim, von. Počkej, idem finish. Tam, Katarina dává. Pozor nade mnou. Ty kokos. Idem do zóny, hádžem, poďte za mnou. Jsem dead, tu kempiu hora. Alebo šefik, kdože, neviem. Ja som dead, je to buglo pod, jako buglo. Já jsem taky dead. To jsem dostal, vole. Já ho nevidím ještě. Dead. Nice, aby som mu dal tiež pekne, spolupráca. Ticho, Doriti, crack. 50 headshot, white. Tyno, 50 headshot, white. Vidím ho, Dead. ty jsi najlepší. Šejkujem. Kámo, tento mal pasku, on mal všetko. Já mám, kámo, že všetko. A ty skladal co nukli. To jsem, ne, cheater, pičo. Počkej, tak, Filip, můžeš. Dostal jsem všechny hity, vole, nevím. Pojď, dostal čo mám jsem, za vole, loot? úplně, že Dobre, to mi nehač. Chill, hovorím. Ide, nemôžeš. Oho! Cheater. Oni cheatujú, kámo, dosť. Jo. Mám ďalší grapper. 25, 50? 20 crack, 26 white. Videl, on je AFK. No to je jeho chyba. 3, 2, 1. 3, 2, 24, 60, 80. Tu je jeden. Dostal ode mě 80, pošujte. 30. Pade. Crack, Jo, 70. idem. Dobre, tá richtla. Dobre. Dostala za 100. Tu dole niekde. Tu. Nice, jaký kámo double dostal, suka, bliateľ, ráž. Tam je. Filip, daj mu, 26, 20. 26, 50. 20. 26, crack, 20. 26. No nevidím, já ho nevidím. 20. 20. Má jedno. Má. Dead. Filip, pozor, hýb sa. Sa to bál celú dobu. To posledného hitujem, crack, Whitey, dead. Nice. A musí, to má portku, No, šipik štěpit hodí. musí. Já mu Pozor, tu a. Pozor, Chill, ja som to raz. naspäť. Filip, hore. Dead. Nice. Ja Tu je dead. hore. Nice. Finishujem. Má bunkre, idem pre. Dobre, nefajtíte. Musím. Ja. Dobre, Filip, esíku. Sorry. To za mnou, jo? Hážu. Tu je na no. Ja môžem hodiť na nás bunker. To je prse. Hoďte bunker. Tam dává. Choďte do Já prdele. nemůžu ani naskákat, bacha. To je tam, to bola na ono. Portka. Já nemůžu. Co? Dobrý, kámo, co jsem zase To som hovoril dostal. hneď, že to je na hovno. Top 9. Jsme měli jít asi dál ještě víc. No. Co si dal hneď Říkám, medzi ještě seba. random borec ještě. Máš pumpu. Ani pumpu nemám. Môžeš ga prežrovať. Do baráku, poď. Ja mám big shield, to si viem prečo. A ja si zobral asi, čo? Sorry. Já tady to zebral, no. Ty vole, Môžeme ísť ešte ďalej, ak chcete. Ja som to vedel, že Je, v písku. je tam. Ja som to vedel. Já jsem Proč? dead. 60, 100. Ten Lizard. Ale to jsou nějaký nuly, kámo. To je nějaká nula, čím to dělám, jde nahoru. Zrni. Crack, oni sú kamo strašne slabí. Ale Mám pozri. crack. Počkám, jak... Tak počkaj, idem prvý, čo máš ty? 19 je Joj, gripper. pozor! No potrebujem healy. Neskap. Skape. Dobre, čur. Heky. Dobre, idú nás ale. Schod dole do riftu. Už jo. Hekuje, kámo. Ten typek hekuje do pi... Som dead. Kámo, on je zapnutý, on mi doslova vo vzduchu dá headshot. Double headshot. Nestíháš. Kámo, skurvený cheatery. Dobre, ja som dead asi. Dostal? 33. White. 38 white, dead. Mám bugička, nice.
Čo nás... To je zase jiný tým, čo ti šíbe? Ale jde. Co dostávám do píči? A jak jsem tam... dostal? Sú to cheatery, sú to cheatery. Sú tam od tej cesty. Palesat, 114? Dead. Oni šučou mě. Dead. No, hezky. Hade. Pozor za No tým tak ty cheaterkami. čurák. Čo skúšaš, more? Jaj, som sa dostral. Chcete ísť? Sú iba duo. Filip, dáš bunkre? Hej. Nič lámu. Tu máš. Šepik. Šepik, no. Nice, dobre. Šekujem, ale bojím sa, že mi dajú teammate, ale tak... Nie, neboj sa. Ja. Ako? Dead. Nice. Shake. Berám si ho grappler. Shake. Čo, ja nemám? Ty nemáš nič. Aha, ty chytíš moc? Nejdem, čo, ja ich straším. A mňa si vystrašil, lebo ty si debil, kámo. Kamo, Na čo, kámo, ideš? Ty si fakt... Tu je pozor. to je jedno, aj tak musíme vždy ísť. Ach, jaj. Nevadí. To bylo přímo vedle něho. Lebo som ho tam dal. Tady máš zelený. No. To ty strašil. On. Oni sú... ja som dead. To je cheater, kámo, on mi dá triple headshot. To sú cheatery, kámo, srdce, on ma shakeuje, kok. Bude by ti mamka. Si pripravím všetko, kamo, ale... Pozor, tu stipci. Hej, chlapci, já to budu mít těžký. No a Ja som dead. Proste... Dobrý, já to stíhám. Toto je super Tady je dinky. prostě borec, tak to no, dobrý, mě šutě, já jsem dead. Musím jít na jedno. Kebab. To jsou čo sráči, zasraní. Kebab. Kebab. Čo? Budeš ďalej do kámo, zóny. kúkaj, čo robíš ty čurák? Ty si proste kok. O, nemám máš bandy. Dobrý, já Ja jsem som dead. dead, kámo. A jeden cheater zasratý. Ešte skoro skapeš, jaká si nula. Kámo. Jasné, ale proste kebaba. Kámo, oni čo robia kebab, že ich nikto nefokusuje?